Bicí bafe de hotá iín. Bicí bafe de hotá. Hoilé, aijja 56 zuban, 57 doula ettefak ói faijje. Añárar e sairgúa fañssúa faáti iín ettefak ói no faronor wajagán ki, maánigan ki, ítara ki tuadde, ítarar wajagán ki, baár decór mazé settle ói giyé de ítara, thai dhulai dhulai, ítarar wajagán ki óilde, ki razasiri goríbolla, Arkan azad óile, ki baccái goríbolla, iínor ettefak no ódde, iín kiyólla no ódde ekkána gorí, iín buzí kul gorí no farir. Iín zodi buzí faro de óile ekkána gorí hoi aiccó, Moulana Kobir sáb, yá ekkán. Tóile age 57 doula buli hoi nam di ham goittó de kaferor. Kiyá bútore bútore Israilore bol dito. Israilore bol dito. Te Allaye yá ítarar dilor rahámot foida gorí diye, bekkúnore ettefak gorí diye. Tóile yá ekkán. Tóile Afganistánor mazé 28 faáti accíl. Añárar Arkanor zominot aijja 28 faáti no. Hoó 1011 wán hoó faáti óiye de na. 28 faátiye ettefak óiyore Afganistánottu hottóttor dec ókkolore, Amerikar óite, folana dec óite, hoddúr dec, takotola dec ókkolore keéngorí niyalai faijjé, bekkún Allar monca, Allaye gorí fare de, ar honikka gorí fare na. Innánor uzuka no bafer, e koum iíne, e Ruáingga hoó de iín, innánor uzuka no bafer, e hotágan beci bafa zinda gorí ro bái. Hotá buzí na? 28 faáti accíl Afganistánot. Allaye bekkúnore ettefak gorí, ettefak ói, e Afganistánottu Amerikar eén takotola decóre keéngorí niyalai guzori guzori neeli zagói foijjé de, iín hone fare de? Allaye fare de. Tóile iín bekkún ettefakor zoriya óde ham. Ettefakor zoriya gorí fare de. Mog bagi hoó de iín honó manúic uddá no. Allar nozdikot, kolmar nozdikot, ettefakor nozdikot. Ruáingga hoó de iín ettefak óiyore zettór mazé lamibó, hoçiyar Mog bagi. Ó bái, iín hoóidde Moulana Kobir sáb, iín zodi bafa zinda gorí ore kessú buzí faro de óile, kessú hotá hoi aiccó. Tóile 28 faáti ettefak ói faijjé, ettefak óiyore Afganistánore azad gorí, yá hókumot gorí farer Allaye gorábar. Tóile añárar gán eilla dec no né. Añárattún edún Allaye banaiyé de no né mujahidin. Ze morotfuainde aijja 10 bosór foijjonto zoñlor bútore beçi fuaindor muk no sai, maa bafor muk no sai, fuaindor muk no sai, logor fugor hábar, roidor mazé bizer, zorot bizer, zorot bizer, roide furer, honnót gúm zar, honnót hána hár, iín honó bafo né, añára bafir né? Mora no bafir. Kiyá? Añára eçe beçot gúm zai zai, mukót sari sari, athaiya athaiya gal ókkol mari raké, zuwalor kuna sibi sibi. En óiye, en óiye, óte ya, Rofik Khan hoóde fuaite gura fua, gura. Galali goijjé buli hoi, kemor mazé, tin gorer kemor mazé. Moloi ókkolore gal diye hoi gorot duwa. Fuaite añárar moloi ókkolore gal dile buli hoi. Te ya Bangal fua uggúa ye diniyan tuli diye. Bangal moloi Abes fua uggúa ye gan gaa diba ki kene ye hotá? Íba hondilla gorí gar, gan íba loi, íba loi. Ekkán gorí milai sailé, honnúa hondilla de. E kome, e moloi ókkole tu buzí no farer fálla. Yakkán. Inna tuñí, Molana Kobir sáb hoi aiccó. Tóile añárar Abes Abu Ammar Junoni, tuñí zano de hotá, tuñí Saudi Arobot. Ziín Arkanor zobinot kemor mazé moloi ókkol asé, Abes Ataullar dhoilla durfon óibo né? Ite Abes ó moloi ó. Ite hoçé fonná forailé? Amiror mosídot, Riyador mazé. Della thíka gari loiyóre solafira goríbolla dil de. Ite eddúr tokkar manúic de none Amiror mosídot mazé nuwás fori faijjé de, nuwás fora faijjé de. Tóile ítare hozone galali goijjíl, yá keéngorí, yá hone goijjíl horkot ín? Yá moloi ókkole goijjíl né horkot? Eéngorí ite Abes sáb uggúa, moloi sáb uggúa, ítare eéngorí burara galali goródde. Eén hoi moloi ókkol duniyaittú dhaki, Bangladecóttu dhaki, Pakistanottú dhaki, kemor mazé 7000 foijjonto moloi ókkole yá ki goijjíl? Duizone uddúa, duizone uddúa horkot goijjíl né? E hotágan zanibálla sair. Abes, íba ki Abes noó niki? Íba moloi noó niki? Abu Ammar Junoni íba Abes noó, íba moloi noó. Aijja ekkin issara fua uggúa ye ma fosai aiccé de. Toh ze hórkot ín gorí félaiye moloi ókkole. Ín ki hondilla ar zediggín hálot ókkol goijjé, kemor uore, kemor mazé zuwa kéladde, nicá hádde, gaza hádde, maiyafuain iyanor ham gorédde. Ín dobon gorí no, dobon no gorí, Abu Ammaroré galali goijjíl de, yá hone goijjíl hórkot? Íte ki gaa gaa ítara dec ín zani ítara íte azad goríyore, ítar maa boinain sómolibolla giyé de ni? Naki fura duniyai zodugún Ruáingga asé bekkúnore maa boinor izzot falibolla mosóid modarasa báñgi félaiye de, mosóid modarasar mazé Mog bagir gáñthi banaiyé de, ínore azad goríbolla giyé de. Íte naki íte banai íte goríbolla dec ín zani ítar dec banaibolla giyé de né? Naki fura Ruáinggalla giyé de? Ar yakkán. Tóile yáde no goró hórkot. Abu Ammaroré zon foti foti galali goijjé de. Yakká dadu uñrodde yá, killifa moloi ókkolor galali goijjé de yá. Ín honnún manúic, ó dadu Abu Ammaroré galali goijjíl de ín. Tóile tok honikká de no goró. Ítara galali goijjé de aró háñci aiccé, zar zar bosóte, gom gorér, íte eçe giyé ká añárattú fusár no gorí, eén hoó hoi, ar bout moloi ókkole hoiyé de fúnni añára. Añárattú ín sóuti ókkol asé. Tóile yá zettór mazé ekkiní garuwa saf foijjé, eéñte yá firfiri ói giyé bekkúnottú moloi ókkolottu. Moloi, íba moloi noó niki, Abu Ammar moloi noó niki, Abes Ataulla moloi noó niki, Abes noó niki. Ín de honikká no goró. Hoóidde bazi ókkol. Te iín zudi buzí faró dóile, e kilip ín moloi ókkolor hane hane zafán gorí do. Abu Ammaroré galali goijjé de zon foti foti maa boinaindóre zulum, ek ceçar neçail de. Yá hone goijjíl hórkot? Naki íba Abes noó, naki íba moloi noó? Abu Ammaror nok borabor dóibo né, kemot asé de, nogor fuain noóibo né? Abes Ataullar ze morottuwa ye Saudi Arabot Allar nobire no banaité, nobir foida óiye de zagar mazé fonná fori amiror mosjidor mazé nuwás forai de, en uggúa Abes, en uggúa moloi. Abes saab, tóile íbar nok borabor óibo né? Ei kemot asé de moloi ókkol ín, toi íbare galali goijjíl de yáde kessú no goré. Tóile iín óilde foicá di fonná foijjé tó moloi ókkol, dan di fonná foijjé tó, nizor rotor foicá di fonná foijjé tó, toi elóm hodin hoilla siz de, yá buzí tó de, yá de ín no, hórati fonná loi foijjé de uá, etolla no buzí de. Kintu moloi hodin ottú nobir wares buli hoór, nobir hókdar buli hoór, kintu moloi hodin ita, itu uitu buli honó hotá nai. Zaré galali goijjé, ínottú bekkúnottú matiya faro na accíl, mato na accíl. Abu Ammaroré galali gorí duniyaittú e kisimor galali gorí, ahárittar mazé ekkuare bar decor mazé settle óiye de ítara thiañ di, ziyól gola di faille Bangladecor zobinot, yá hone mator, ítare thiañ diyóre tuáñra dóriyóre ziyól gola diyan goi, hone kaimottú abas tulódde hoó, matodde hoó, moloi ókkolore, moloi ókkol hon matodde. Eén honó moloi asó né matodde? Íte tuáñrar dhoilla moloi no né? Íte tuáñrare forai faribó de, tor moloi no né? Abes no né? Kemor mazé matodde, eggúa ganor zoriya, gan gaiyé de inor zoriya matodde, horkot gorodde. Abu Ammarore engedi dina din, raite rait, 24 gónta galali goijjíl de, hone mattila, hon moloi ókkole mattila? Ahárittar mazé ekkuare bar decot settle óiye de ítara, thiañ foicá diyóre lak lak thiañ di, ítare ziyól gola di, yá hone mattila? Mattila né? Ó bazi ókkol, ín ki goró tuáñra? Aij foijjonto Afganistanot 28 manúic, 28 parti ettefak ói faijjé, 57 dol ettefak ói faijjé. Aij foijjonto kemor mazé tinno sairgó parti, RSO, Islami Mahaz, Nosrullah, eilla eilla tinno sairgó, fañs só, añctó parti, iín ettefak ói no fare, tuáñra ki tuwódde, ki soódde, iín buzí no farir hotá. Tuáñrattú lagedde ki? Tuáñrattú seref ARSAre fúrai felon hotá iín lagedde né? ARSAre fúrai feliyum, añára ham, añára goijjum en.